Antik Mısır'ın gizemli tarihinde adı yüzyıllar sonra yeniden hayat bulan bir çocuk kral vardı. Tutankamun. Onun hikayesi sırlarla dolu bir hanedanın ortasında başlar. Tarihçiler Tutankamun'un doğumunu M.Ö. 1341 yılına tarihlendirir. Doğduğu sırada Mısır, dini ve siyasi çalkantıların tam ortasındaydı. Tutankamun'un babası, Antik Mısır'ın en tartışmalı firavunlarından biri olan Akhenaten'di. Akhenaten, geleneksel Mısır tanrılarının tümünü bir kenara bırakıp tek tanrılı bir inanç sistemini savunmuş, Aton adlı güneş diskini yüceltmişti. Bu radikal değişiklikler, halk arasında büyük huzursuzluk yaratmıştı. Annesi ise hala gizemini koruyan bir figürdür. Bazı uzmanlar onun, Akhenaten'in eşi Nefertiti olduğunu öne sürerken, çoğu araştırmacı, Tutankamun'un annesinin aslında Akhenaten'in kız kardeşi olduğunu ve iki kardeşin evlendiğini düşünür. Bu, Mısır kraliyet ailesinde alışılmadık bir durum değildi. Hanedan soyunun saflığını korumak için kardeş evlilikleri sıkça görülürdü. Böyle bir aile yapısı, Tutankamun'un kısa ama etkileyici hayatına da derin izler bırakacaktı. Genetik yakınlık, onun sağlığı üzerinde ciddi etkiler yaratacak. Genç yaşta tahta çıkan bu firavunun kaderini belirleyecekti. Ama o zamanlar henüz kimse bilmiyordu ki, bu küçük prensin adı 3000 yıl sonra bile dünyanın dört bir yanında yankılanacaktı. Tutankamun yalnızca 10 yaşında bir çocukken Mısır'ın başına geçti. Babası Akhenaten'in ölümünün ardından tahta çıkan Tutankamun'un hükmetmesi gereken bir dünya oldukça karışıktı. Akhenaten'in reformları Mısır halkı tarafından büyük bir direnişle karşılanmış, ülke içindeki huzursuzluklar giderek büyümüştü. Akhenaten'in ölümünden sonra Mısır tahtı büyük bir boşluk içinde kalmıştı. Tutankamun'un tahta çıkışı aslında bir çocuk firavunun tahtı devralmasından çok daha fazlasıydı. Tahtın başına geçtikten sonra bir regent veya danışmanlar tarafından yönetilmesi gereken bir durumdaydı. O dönemin en güçlü isimlerinden biri Ay'dı. Ay, eski bir firavun olan 3. Amenhotep'in yüksek düzeydeki bir yetkilisiydi ve Tutankamun'un tahta çıkışıyla birlikte onun sağ kolu oldu. Diğer yandan, Horemheb gibi askeri liderler de zaman zaman önemli bir rol oynamaya başladı. Dönemin siyasi atmosferi, Mısır'da ciddi bir istikrarsızlık yaratmıştı. Akhenaten'in tek tanrılı dini reformlarının ardından, halk eski tanrılara geri dönmek istemişti. Bu, Mısır'ın geleneksel dinine ve kültürüne bir nevi darbe vurmuştu. Akhenaten'in ölümünden sonra, Mısır'da çok hızlı bir şekilde eski inançlara geri dönüş yaşandı. Birçok tapınak yeniden açıldı, eski tanrılar tekrar yüceltildi. Ancak bu süreç Tutankamun için bir tehditten çok bir kurtuluş gibiydi. Çocuk yaşta bir kral olarak çok güçlü bir dini ve siyasi figür olmasa da onu destekleyen yüksek düzeydeki danışmanlar sayesinde Mısır'ın eski dinine dönülmesi sağlandı. Bu, halkın gönlünü kazanmayı başarmıştı. Tutankamun'un hükümetin başında olduğu bu kısa dönem aslında büyük bir yeniden yapılanmanın başlangıcıydı. Tahtta olduğu yıllar boyunca Mısır'ı geleneksel yollarla yönetmek için çok fazla fırsatı olmayacak. Ancak onun hikayesi zaman içinde dönemin gizemli figürlerinden birine dönüşecekti. Tutankamun'un hükümdar olarak kısa ama ilginç bir hayatı vardı. Tahta çıkışının ardından yalnızca devlet yönetimi değil, aynı zamanda kişisel yaşamı da Mısır tarihinin en merak edilen konularından biri haline gelmiştir. En dikkat çekici olaylardan biri, Ankesenamun adlı genç prensesle yaptığı evliliktir. Ankesenamun, Tutankamun'un babası Akhenaten'in kızıdır ve Tutankamun'un üvey kardeşi sayılır. Bu evlilik, Mısır'daki geleneksel yönetim anlayışının bir parçasıydı. Kraliyet ailesinin soyunun saf kalması için kardeş evlilikleri yaygındı ve bu durum, Tutankamun ve Ankesenamun için de geçerli oldu. Evlilik, sadece kişisel bir bağ değil, aynı zamanda siyasi bir hamleydi. Bu evlilik, kraliyet ailesinin varlığını sürdürebilmesi ve Mısır'ın içsel istikrarının sağlanabilmesi adına önemli bir adımdı.
Ancak bu evlilik ne kadar geleneksel olsa da Tutankamun ve Ankesenamun'un hayatları büyük ölçüde Kraliyet Sarayı'ndaki günlük yaşamdan etkilendi. Kraliyet Sarayı'nda yaşam, lüks ve görkemle doluydu. Ancak aynı zamanda ciddi bir sorumluluk da gerektiriyordu. Tutankamun henüz bir çocukken bile yönetimsel işlerin karmaşık yapısının bir parçası haline gelmişti. Sarayda büyük bir harem, çok sayıda köle ve hizmetkar vardı. Günlük hayat, daha çok dini ritüeller, siyasi ziyaretler ve diplomatik ilişkilerle şekilleniyordu. Tutankamun'un günlük yaşamı, büyük ölçüde dini görevlerle doluydu. Mısır'ın en yüksek dini otoritesi olmanın verdiği sorumlulukla, tapınaklara sık sık yapılan ziyaretler ve Tanrı Amun'a yapılan dualar oldukça önemli bir yer tutuyordu. Bunun dışında, sarayda bilim, sanat ve müzik gibi kültürel etkinlikler de önemliydi. Mısır, o dönemde büyük bir kültürel zenginliğe sahipti ve Tutankamun'un sarayı, tüm bu sanatların merkezlerinden biriydi. Bir diğer dikkat çeken unsur, Tutankamun'un sağlık durumuydu. Genetik hastalıklar ve erken yaşta ölüm, onun yaşamını gölgeleyen faktörlerdi. Vücudu, ilerleyen yıllarda yapılan detaylı incelemelerle, Mısır kraliyet ailesinin genetik hastalıklarına dair ipuçları sundu. Bu hastalıklar, aynı zamanda saray hayatını ve hatta Mısır'ın hükümetini de etkileyebilecek bir sorun haline gelmişti. Tutankamun'un hayatı, beklenmedik bir şekilde genç yaşta trajik bir sona erdi. Mısır'ın genç firavunu, sadece 18 veya 19 yaşlarında hayatını kaybetti. Ancak ölümünün ardından yüzlerce yıl boyunca gizemini koruyacak bir figür haline gelecekti. Tutankamun'un ölüm nedeni hala kesin olarak açıklığa kavuşmamıştır ve çeşitli teoriler öne sürülmüştür. Bazı bilim insanları, genç kralın ölümünü bir kazaya bağlamaktadır. Yaptığı bir at yarışında düşüp ağır yaralanmış olabileceği düşünülmektedir. Diğer teoriler ise, Tutankamun'un genetik hastalıklar ve sağlıksız yaşam koşulları nedeniyle erken yaşta ölmüş olabileceğini öne sürer. Fakat modern tıbbi incelemeler, Tutankamun'un ölümüne yol açan diğer bir faktör olarak enfeksiyonlar ve belki de yıkıcı bir kırık olduğu ihtimalini güçlendirmiştir. Bilimsel çalışmalar, özellikle genç firavunun bacağındaki bir kırığın, ölümüne yol açan bir enfeksiyonun tetikleyicisi olabileceğini düşündürmektedir. Ancak ölümünün ardında yatan gerçekler hala netlik kazanmadığı için, Tutankamun'un ani ölümü, tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam etmektedir. Tutankamun'un mezarına gelince, burada da büyük bir sır yatmaktadır. Firavun'un mezarının keşfi, 1922 yılında, İngiliz arkeolog Howard Carter tarafından gerçekleştirilen bir keşifle dünya tarihine damgasını vurdu. Carter, Krallar Vadisi'nde tüm diğer mezarların soyulduğu ve tahrip olduğu bir dönemde şaşırtıcı bir şekilde Tutankamun'un mezarını bulmayı başarmıştı. Mezar, tüm diğer firavun mezarlarının aksine neredeyse bozulmamış bir şekilde bulundu. Carter ve ekibi mezarı açtıklarında içindeki hazine ve değerli eşyaların inanılmaz derecede zengin olduğunu gördüler. Saraydan çıkartılan altın takılar, kutsal eşyalar ve lüks objeler, Mısır'ın en büyük mezar keşiflerinden birini oluşturdu. Ancak bu keşif sadece zenginlikleriyle değil, aynı zamanda içerdiği sırlarla da ünlüdür. Tutankamun'un mezarına dair bir başka dikkat çekici unsur ise, Tutankamun'un laneti adı verilen bir mitin doğmasına yol açmasıdır. Carter'ın mezarı bulmasından kısa süre sonra, keşfe katılan birçok kişi gizemli bir şekilde hayatını kaybetmişti. Bu, halk arasında büyük bir merak ve korku yaratmış, Tutankamun'un mezarının lanetli olduğu söylentilerini doğurmuştur. Ancak tarihçiler bu lanet olgusunun, keşfi çevreleyen efsanelerden ve dönemin halk inançlarından kaynaklandığını düşünmektedir. Carter ve ekibi, mezarda yaklaşık 5.000 eşya bulmuşlardır. Altın maskesi, Tutankamun'un ölümünü ve sonrasını simgeleyen en tanınmış eserdir.
Bu altın maske, dünyaya Mısır'ın zengin kültürünü ve tarihini yeniden hatırlatmış, Tutankamun'un anısını yeniden canlandırmıştır. Ancak sadece altın ve değerli taşlar değil, Tutankamun'un mezarında bulunan bedeni de büyük bir öneme sahiptir. Firavun'un mumyası, detaylı bir şekilde incelenmiş ve genç yaşta, sağlık problemleri nedeniyle ölmüş olduğu ortaya konmuştur. Ayrıca, Tutankamun'un mezarının bozulmamış olması, modern arkeolojinin ve tarih biliminin en önemli başarılarından biri olmuştur. Bu keşif, Mısır'a olan ilgiyi yeniden arttırmış ve Tutankamun, tarihin en ünlü ve en merak edilen figürlerinden biri olmuştur. Yüzyıllar sonra bile onun mezarındaki hazineler ve gizemler hala dünyanın dört bir yanındaki araştırmacıları ve tarih meraklılarını cezbetmektedir. Tutankamun'un kısa ama etkileyici yaşamı hem antik Mısır'ın tarihine hem de arkeolojik keşiflerin gücüne büyük bir iz bıraktı. Genç yaşta kaybedilen bir kralın, yüzyıllar sonra keşfedilen mezarı, tarih boyunca pek çok sırrı açığa çıkardı ve ona olan ilgiyi hiç eksiltmedi. Altın maskesiyle, içinde sakladığı hazinelerle ve ardında bıraktığı gizemlerle, Tutankamun hala hem tarihçiler hem de meraklılar için bir muamma olmaya devam ediyor. Belki de bu yüzden, tarih sadece geçmişi anlatmakla kalmaz, bazen geleceği de şekillendirir.